Jotono puilano jotono khulumo, ar tei kaisa jotono se chubamung kotor chwng miya luku chubamung ni bagwi chwng luku thumni wngkha luku ni bagwi chini moi ni bwsla Somendro Debbarma tei bini sajla Somendro ni bini hamya ni bagwi chwng lukurokno chubachu sanmani joto oro je chubanai rokni joto chakri khainai joto, joto ang lukurok je chubachu khaimani chwng bongno chwng yapharwi phaikha ja tongmani. Er pore tei kaisa kobongno muchungo lukurokno hwnkhe je chubana muchungnai chubai mano chwng je description o rwnai chwng bongni account number, account number tongnai joto kisu tongnai bongni orono channel o no nuknai joto channel o nugo Tiprasa channel o nuknai. Ar tei kaisa koimo habo hakchal phaina muchungya khe account twi phano norok chubachu khai mano amswkno. Adangno. Cut khai wngkha di. Hwnkhe tei kaisa chwng khe hai Tiprasa All Media Forum ni hoite chwng phaiwi oro chubachu khai phaikha. Tei chubana muchungnai tong hwnkhe ba chubai mano amswkno hambai. Dara no rugi rok nai da ma hamri da mano abo. Oro omo bai no kisasa nongno je chwng parimani, je lukurok chubamani, norok chwng tai chini dol chwng pal bai phaiwi tai lukurok onekta chubachu khaikha. Omo bai no nok kisa bono hamya nai rwdi. Gai. Ang kok the san. Dosari. Takhuk bukhuk kaham. Ani bwsano chubachu rikha. Hamai. Nwng aswkno wngkha. Ang takhuk bukhuk. Ano hamari. Somindro Debbarma. Takhuk bukhuk hamari kha. Tobo ani bwsa ba hamthung. No hamari. Hamya ba hamthung. Hamya ba hamthung. Ang aswk bo naijago takhuk rok. Je officer hoite auto chaloknai, gari chaloknai, kam khainai, jotono chubamani. Tabono chubajakha norok bo. Gango tabo busu bo masa gana. Bihirok bo khibi kwrang thangkha. Eko bwsa buphang hamya wngwi. Hwnkhe tamo ang busuk bai kamo maya, kaso maya. Tamo ang kunphang khaima jaya. Rang puisa bo kwrwi jaya, nogo mai kwrwi jaya, ration mairung sai tongna jago. Tei tamo khaina ba. Hwnkhe tei kwpalo se kwlai tong hwnkhe ba, tei tamo khaina. Hwnkhe obono o chubachu khaijakha ani Somindro Debbarmano chubachu rijakha. Hambai.